Ndongo ya kauntini ya Kitui Dr. Irene Kasalo vamwe na Archbishop wa makanisa ma GNCA kana wenda Good News Church of Africa Raphael Kituva ni maleana na mutalatala wa kumoveta munini wa Musumbi Rigathi Gachagua kuma serikali ni vala maweta serikali ya Kenya Kwanza ni yemeto niwe ya na Musumbi William Ruto niwe waile kwamba utongo esia na kwenuka mbewa munini wake ama inena ni maweta ndi ya Kenya ikovoswe ni mutongo iwa chama cha Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka osa utongo iwande unyuvanini munene ola ukite vala maweta kanangwa tanio ya gema ina vinya wa kumutwikithia Musumbi Onesmus Chalo ena mauvo mbeange. Muyumbe wa kaunti ya Kitui Dr. Irene Kasalo nwale na mutalatala wa kuveta munini wa Musumbi Rigathi Gachagua kuma utongoini kwa kila weta kana serikali ya Kenya Kwanza ni valuketi mwenembi wa Kenya kwisilo thukumi wayo na kuveta munini wa Musumbi Rigathi Gachagua tibu osongio iweta Musumbi William Ruto niwa wambe wa ile utongo siya kuiveta utongoini indi tiko musukuma munini wake. Surely andumai tunendo mukuriati katika school ya secondary kama ya primary mopo for muneza ulunga za principal kana ulunga za deputy ulunga za principal kana ulunga meto emonze kwa katika mauduma Gachagua tuanze kana wote lazima wafanye nini na kama si hivyo metele mami na miaka yao 5 kenda na Kalonzo Musyoka keka alike Kasalo anena kimbeni wa chathi kimo cha mathiko wodini ya kutha Kitui chethio va kauntini ya Kitui paloneni wakwa kwa utomboni wa Archbishop wa makanisa ma NGCA Raphael Kituva pala wetakana nthi kovosoni utongwa wa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka Sumbi wa nthi unyuvanini munene ula ukite nende watabia kamba kana Kalonzo nukumanda kebeni nela tunanena nise tuwaze turiva ngema na number 1 akamba malike katika ngema nela tunenje tomba nando azimuanza kwa muanza tunaigwana atwambina kuigwana ni tunenje tunaandikania madhangu na tunaigwana kila kindu onayuke na kutwika member wa ngema ni kunenge link waju ukatwi kokometa kwa mundu tikindu changwe na matuko myongwele na tatu liwatu ka theology where limuru na baiki ndicho ulizwa tena nete na bidha tambie mwakola wingaliko onatite kutavya tongo ya rangi na ili theology wa ya limuru kila mundu wa maneno kila mundu ni witi na twenda akamba ngili yemwe na maana 5 na lazima angaliko esingi ngili yemwe na maana 5 kenda ni kwa janisi hata mina kwa janisi tukenda tuna voting power ya 10 million Kituva iweta ngwatanio ya gema na eleko ni timba ya mukamba na mbaisi ya kimani inotonywa kutethesya Kalonzo kuoso Sumbi unyuvanini munene ula ukite aye namba ya mukamba yungamena umwe Kalonzo niwe president ula ukite na ekwe ala tumba nyenamo ayengwe ala tumba nyenamo amiro ala tumba nyenamo matu yenije teiko na inundu nije teiko tetungenga imobenu ndongo yakane akithisia nthi kauntini ya Kitui kana muvea kusuvia malelo manene kena no kwambilia kwikia maona nyuma malelo ni munene wa Kitui kuthi Kibwezi no kana kusiamba ngela sithitwe sikiteka lelo ni usu na ndongo siombesa Kitui nitwaise kana twasioka kwa national government nitwathi ubisi no wa Kenya utumane na ubisi wa Kenya nunokie na una asisi lelo na metoke no kwekia science na pamsi ila sailete kenda wise kwivia anumaito na siana situ nisiendwa sinzobe Televote Blingwa Movo Mutongo TV ni Onesmus Chalo.